Okay, video hii kala one take. Ndikupanga video hii chifukwa choti pa TikTok, pa Facebook, komanso ndikaika video ma comment amakhala mbiri pamene popo anthu amakhala kundifunsa ati kodi Morton Baghaya ati unali nzake wa Robert Chasowa. Ne ukapanga Google Robert Chasowa pa Google, anthu ambiri akulemba kuti anali activist, anali human rights activist, anali political activist. Ndiye papita nthawi, it's been years since zinthu zinachitika. Robert Chasowa anapezeka atafa papole, anamenyedwa katatu mutumu, kuswa mutu, and there was bleeding in his brain. Anachuluka magazi brain, ndikumwalira, anachosa pa campus, kumpitisa kunja, kukamenya, ndikumbelesa pa campus. Apolisi ndikunama kuti tani wachita kuzipa. Zinazo tikamba kwinako. I'll get to that. Koma tieni tipange kaye how to say rectify this is hard. Robert Chasowa anali munthu amene munganene kuti anali chigawenga. Robert Chasowa anali munthu amene munganene kuti was a thug. Number one, Robert Chasowa anali age mate wa ineyo. In fact, he was born 10 days after me. He was younger than me. Number 20 March. Robert Chasowa anali wa Seventh Day. Robert Chasowa anali munthu woti anali waza chalichi kwambiri. Okay? Ne keep that in mind. Zikhala useful kusogolo. Akuti Robert Chasowa kudachitika ma demonstrations aja 20 July kali nthawi ya bingu atawawa nthawi imene zero budget chani. Akuti iwo anakumana ndi anzawo ena ake atatu ndikukhala pansi kunena kuti magayi ma demonstrations wawo wononga katundu wa dziko, ndi ifeyo monga achinyamata, let's stop this. Kuti tithese zimene zikuchitika ndi ma demos, tigwire ntchito ndi apolisi. Muyambie kuona pamene kuti this is getting suspicious. Ndeti anapita kwa apolisi ndikukapasa plan yawo kunena kuti ife ndachinyamata zatikhuza kwambiri, ndeti kuti ndi plan yakuti. Apolisi, imagine munthu mkulu wa polisi ya ku Southern Region kuchichili ndikumva plan icho, ndikuyimbira a Inspector General Mkhitho. Tayo mene Mkhitho kumva movie jona ineso ndaikonda movie ili tabweseni kuno kwa nyamata mene anayendesweda pa galimoto ndi big wa police kuchokera ku Blantyre bilo kulilongo kupita ku deni ya Inspector General ndikayala plan yake. Akuti a Inspector General atava plan ichi anapasa alliance 50,000 kandi chaniso zina. Ndikukuza kuti ndisakupasa 10 million izi zikatheka ati mukapanga prevent ma demonstration. Magaya aja anatenga dollars zija kubwera ku Blantyre, then kulandira so ndalama zina 300,000 ukapanga rent nyumba mkolokosa kandi muchitawira ati ka office kawo anapanga so rent ku countrywide, anapanga so hire la galimoto katuka ka Suzuki Jimmy wapasa mwana wa skulu gwira ntchito ndi apolisi kuyankhula directly ndi the Inspector General, kuyankhula directly ndi mkulu wa polisi wa ku Southern Region, atizo kuyankhula directly ndi achita ndani achinapita Mutharika zili muchani mu Commission of Inquiry ya Robert Chasowa, mukaone muli ma call records mmene momo kwi. The plan yawo inali yoti chani, akuti amafuna apange convince ana amma college kuti alepherese zionesero, amafuna yankhule ndi ma civil society leaders kuti aleke zionesero. Okay? Ndi pamene no pakubwera Morton Baghaya ineyo ndili papole aliyense munthu ukapita ku school makamaka anthu amene timapanga za arts timayamba ndale, koma ndale zake sizimakhala zoti ine ndi wa DPP, timali leftist politics kusupporta ma causes ena ake anthu osauka chani. Ndaive timapanga so ndale nthawi imene chayi
achina bingo atawawasa we have to demonstrate sizolika unali wa opposition koma umangofunika ukakhala pa unyamata wako uzipanga kuzinazi you get yourself involved. Okay, ine ndimagwira ntchito ndi ma civil society organization ma flyers in fact mademo aja tikupita mblanta yamuja ali anthu ambiri akuopa pole ije inanyamuka kulowa mblanta ku mademo ife tinali on the forefront osaopa timapita ku maofisi achina lofika hajati kuchichiri kucho kapanga nawo chani kapanga nawo what the hell ai này không có在家你说我们为什么你和谁那在哪个地方你发位置什么你发位置谢谢 sorry was in a call then ninakuti ni one take okay where was I they fed magwira ntchito ndi my CSOs ineyo not even once have I been contacted by Achina Robert Chasowa amene amanena kuti they will convince na school kuti atani asamapangeti mademo koma kuti according to report ali Robert Chasowa anapeza anthu 10 papole ndiwauza kuti ndizakupasa 2 million inuyo izizi zikatheka ndi pamene muziziwa anozoti kodi anali activist kapena regime thug according to IG akuti Robert Chasowa mayimba mafoni kufuna ndalama kuchoka kwa inspector general anthu ena ajasowa kamapanga ma meeting amafuna ndalama kwa ma big awa zinali zodabwisa kwambiri kuti chimachitika ndi chani ndikumene nkhani ina yamba nokusokonekera akuti inspector general kachani akupolisi ataona kuti magaya wawo akungofuna chani kumade ndalama they just greedy chini chonse basa akufuna payment chini anagwizana kuti akakumane pa special place hata makakumana kuchichi shopping mall then mkulu wa polisi big kuendesa pagalimoto kulowa mchire kwa njia govea ku Blantyre imagine ase ukakumana ndi polisi mkulu wa polisi ku anjia govea ndikauza kuti plan ija basi we are no longer doing this ndalama za rent ka mutani ka galimoto mukabweze ma zinthu ija ndikusokonekera pamene pacha ndiye no ndikumeneno kunayamba kuwawa sa zinthu ata sempana zichewa ukoko ndi pameneno amayambano akuti Robert Chasowa ndi anzawo kumatulusa ti ma pamphlet todisa boma todisa DPP koma Robert Chasowa kuyambira kalikale was in it for the money Robert Chasowa akanaziwa zoti ziko limene linawawasira saka anagwira ntchito ndi apolisi saka nandi ndalama ngati zimene zonso monga munthu wa chalichi ndiye image iyi imene ali nayo anthu yoti Robert Chasowa anali political activist ndiyo nama ndiye adasempana zichewa kaya kunali ma extortion plan amafuna 10 million ija ati kumayimbira foni kumavutisa IG ndikumapanga lifa kuti ayimbire na Joa Ronnie Jose amene anali mkulu wa polisi kuchani ku Blantyre ndi imagine kumalimbana ni ma big ngati amene polisi galimoto ija so imene anapangira haya osaka bwenzi ndende pamene zinapanga involve apolisi ne apolisi mwayike apo corrupt and kwambiri they were willing to do anything kuti mademo aja adani alepesi muziwe zokuti nthawi imene yoyo ineyo ndi anthu ena apapole oti timapanga nawo machane mademowa
timaona ngati kuti pole timayenda ngati nsomba ndife amosi. Munali anthu a DPP nawo amapita kuchani kumademo. Anthu amapita kumademo because of vehicle, sizoti kunali kudana ndi chipani. Koma osadziwa zoti pamene pajapa pa college pali anzathu ena anali akulandira ndalama, anzathu ena anali atayikidwa maofesi, anzathu ena anali atapasidwa ndalama, anzathu ena anali akuimbira na mafoni ndi achina Peter Mutharika, ndi achina ndani, ndi achina Mukito, ndi achina Jose. Anthu mabiga police kumapita ku nyumba kwa inspector general akanati afune ndikunena kuti let's silence amene akuthamanga ndi izizi za mademo pa campus. Nditi nali ifeyo akanangoti ife osadziwa amwene, ife osadziwa ndechasowa uja anali munthu owopsa kwambiri kwa munthu amene akudziwa amene zimayendera izizi za ma snitches. Iweyo kumangoona ngati kuti tosi tili pa gay ana school osadziwa zoti anzathu akutulutsa info pa campus aja pitisa kunja. Ndikuti akumenya maripoti anthu akuyenda bwanji. Ndikuti pamene timagona za ifeyo amapaziwa timagawa ma flyers zimene zizamatiziwa kamatiyang'ana bwanji. Ndipo akanafuna apolisi ndi a DPP kuti phane awa tikanakhala ndani ifeyo. Okay, zimenezo zisiye napo apolisi. Ndikunaliso a DPP nthawi imeneyo anali wanthu owopsa kwambiri. Ati kunali ma meeting zimene zizi zili mu report commission of inquiry. Link yake ndiyika mu description mukawerenge nokha. Imawerengedwa ngati novel amene drama, high drama. Kunali ma meeting a DPP kumene kunamvedwa zinthu zoti chasowa uja we should silence him. Taimene chasowa ndikuti kaya kumenya tima extension plan amalemba tima pamphlet ndikunena kuti ndigawa izi ndihulula. Ndi anthu aja kumayimbira a police, a DPP kumayimbira a police kuti chasowa is a problem. Chasowa is a problem. Akufuna ululeza zakati mwa magulu athumu. Then a DPP omwe achaso ndikunena kuti chani kunamvekaso kumene kuja kuti uwona zimene anaona chasowa. Kutanthauza kuti anthu amene anapha chasowa ndikangwizo nokamene kaka. Apolisi ndi ndani ndi a DPP. Mabika amene you know, they knew each other. Maziwana kuti tipange banje zinthuzi. Apolisi kumamva za a DPP. Basi a DPP kumayankhula za chasowa pamene pacha. Ndanayamba kumusaka mfana wacha. Apolisi ndi a DPP omwe. Ndi a chasowa ndi kumapanga mantha. Ndi pamene no chasowa anabwera ku kwa ifeyo. Atanyamula ka pamphlet kena kongambika ngapi. Akundifuna ineyo chifukwa cha zako. Taona na. That was the last time taona ka nditakumana ndi attach. Ndi atawo titi maziwa anamonga pa campus amamenya mpira pole FC ndi ifitika tikukakhala trip mafuna uventure mu bus mujere mango ine oziwane ndi magayi ngadamene ndiye titagona siku lina nangova palumpa ili avike bright ukukutu chasowa amudiwisi ine pa campus pateni ndinali basi fana wa journalism mazi nanyamula kamera ine yese utali pita kumene kujako ase ndengati mukuziwa zoti pali picture ya Robert Chasowa imene munayiona inuyo atamwali najambula picture ija ndiponso kujambula picture ije kunali ngati mwayi chifukwa choti ma authorities kunabwera anthu sanga kuzatenga maliro aja asanapange investigate and the police kuthamanga kutulusa chani press release. That press release even was authorized by the IG himself. Kunena kuti tulusani ndikunena kuti amapanga plan yozipa ndi mmene zikuonekeramo khanga tanadumpha kuchokera pamwamba pena pake pa pole building imene napita ukamuona malaya was clean, panalibe kuti munthu wachoka chani koma his car inali itang'ambika ndipo matuluka magazi ochepa kwambiri. Panalibe zoti panali magazi bwe iyayi kunalibe zoti munthu wadumpha
and pamene popa kuti mpakana panopa sakuziwa zoti panali mlonda wake wakuti. Pamene pajapa always pamakhala mlonda koma mpakana panopa sizikuziwika. Mlonda inalinso company yandani ya eni yake wa DPP. Zina zake zomangolowera nachonje kudira kuti apole amene zinali zina zake tu ndiye pakana panopa zili kumeneko. Ndife amene titaona kuti munthu waphedwa mangoona ngati kuti basi ndi ya DPP ndi amene akufuna kupanga zimenezozo chifukwa choti zinali zikuveka. Tinakwiya koopsa kumaliro achasowa, tinavutana pole kuseka msewu, kugenda matiyegasi chane kufuna chitetezo. Ineyo ndali mgulu lothamanga ndi magayo osaziwa zoti munthu uja nthawi imene chaife tisakuziwa nkana osaziwa zoti munthu amene tinkamudandaula uja你好。你出发没有？马上出发。叫到车了没有？我没有叫，我在换衣服。你快点叫车嘛。好，好，马上。Yakundiizana kuti tikati ndi lunch ndiye ndimafuna ndingoyika pamenepo. Nkhani iyi ndi yayitali, nkhani iyi ndi yayikulu komano muziwe zoti Robert Chasowa was a thug. Robert Chasowa was an extortionate. Robert Chasowa was not a good Christian. Robert Chasowa worked with the police. Robert Chasowa was a snitch. Ndipo inuyo moyo mwanu, I hope kuti you don't have a Robert Chasowa following you around secretly. Kumalandira ndalama, kumagwira ntchito ndi regime, kumagwira ntchito ndi police. And ena akawoopsa kuti think of a nightmare scenario ndi imene yoyo. Ndiye ineyo I just wanted to put that out there. Kunena kuti Robert Chasowa sanali political activist. Robert Chasowa sanali kaya human rights change. Yeah, Robert Chasowa anaona mpata ndi anzakewo kugwira ntchito ndi anthu ena akawoopsa kwambiri itu oopsa kwambiri kunena kuti tipange ndalama over izi ndikumafuna ma payments ndikumafuna machani akana munthu amene kupita ku nyumba kwa IG. How do you do that? Ndiye the records are now clear. Kuyambira lero inuyo anthu amene mwina simaivesa popo nkhani iyi, anthu amene mmaona ngati kuti kaya ife tinalianza timagwira ntchito limodzi. Ayi, ife timagwira ntchito ndi achina Makasungula, achina Rafiki Hajati, achina VK. Ife tinali anthu apole, ma concerned students oti kupita kunsewu chifukwa choti situation pa ground sinali bo. Osaziwa zoti anzathu amafuna apeze profit. Ndiye it is what it is. And kuyambira lero I hope the records are cleared. Mupite mukawenge chani commission of inquiry ya Robert Chasowa mukaona kuti he was a really dangerous person amene anamwalira chifukwa cha greed, kufuna kupanga extort ma politicians, kufuna kugwira ntchito ndi amene akuti they have got ma special tools mu arsenal mwawo. Ndi anthu akumene koko amene anapha Chasowa, they are still out there. Ena ali mundale, ena kuyimira maudindo, ena ali mboma, ena ndi mameya, ena ndi chani kale uko zangolowera na chonchi, ena ali ku UTM, ena ali ma executive chencheni. Anthu opsa, they are out there willing to kill for an idea, willing to kill for ndalama, willing to kill to preserve power. Ndiye ifeyo monga anthu amene tapanga student politics tikungokuwuzani kuti ifeyo politics ya ifeyo timapanga zoti kuvala makaka wa UDF iyayi komano umaziwa leftist politics timayamba chonchi panga ka politics pang'ono, panga mademo. You should be involved monga mwana school, college chani koma zinas. That was pure greed. Then zimene zinapha bambo Robert Chasowa amene anali snitch wa boma, amene anali snitch wa police, amene anali snitch wa
anthu a DPP until idafika nthawi yoti asemphana chichewa kunkhani ya ndalama. So this was about money, this was about extortion, this was about personal gain, this was about personal aggrandizement. Okay, this is it. The records are officially clear. Joshua was a regime thug. This was I didn't hear that. Cheers.